Belai belai hambai joto media rokno. Tini ang TTADC headquarter Khumulwngo tini main building ni administration je conference hall o tini review meeting haikha. Puilano hambai yapharo tini TTADC ni borom gwnang CEM saheb Ronald Debbarmano tei borom gwnang chini EM Education CK Jamatia jono tei joto department, engineering wings ni joto department ni engineer, executive engineer, assistant engineer, joto engineer, chief engineer, tini ang as a nodal department ni minister wngwi tini o jaga phai review meeting haikha. Thanai bigoto din ni je chwng je rang rohormani, je mono twi kam doti doti pairinani bagwi tini CM saheb no ang phone khaima puroni o meeting arrange khaikha. Puilano hambai yapharo CM saheb no tini meeting arrange khaimani bagwi. Bwskango chwng naio Ek Tripura, Shrestha Tripura, tei Tongthok Tripura, Naithok Tripura. ADC kuno part, mane kuno alada ya, ADC chini no Tripura rajyo ni no. ADC development wngkha khai Tripura development wngnai. ADC development wngya wngkha khai kuno dino Tripura o development wngya. Aboni bagwi no chwng naio ADC no naithok ADC khainani bagwi. Bwskango ADC prosason tei rajyo sarkar prosason yak bai yak miliwi kaham khaiwi chini Tripura no shrestho Tripura chwng khainai, kaham khai khainai, chini Tiprasani bobisot swnamnai, ek songe chwng naithok khai chwng chini Tripura no khainai. Bwskango chini teibo samung chwng kaham khai khailainai ADC bai rajyo sarkar prosason miliwi. Belai belai hambai. Tripura রাজ্য সরকারের মন্ত্রী অনারেবল স্যার বিকাশ দেববর্মা, আর ওনাকে অসংখ্য ধন্যবাদ যে উনি এডিসিতে এসেছেন প্রথমবার এবং রিভিউ মিটিং করেছেন এই 2025-26-তে যে যে ট্রাইবাল ওয়েলফেয়ার থেকে আমাদের যে ইএমআরএস এর জন্য এবং বিভিন্ন কাজের জন্য যে যে ফান্ড পাঠিয়েছিলেন, এটার ব্যাপারে অনেক আলোচনা হয়েছে এবং আমরা এটাই বলবো যে টিটিএডিসি অ্যাডমিনিস্ট্রেশন থেকে যে যে কাজগুলো এটা কমপ্লিট করার লক্ষ্যই করার জন্য এই মিটিংটা আজকে করেছি আমরা। এবং এখানে কয়েকটা সাইটে দেখা গিয়েছে যে কাজটা শুরু।